Kardom, pini Karbi Anglong TV9 News kelang arat don aphan seme kardom pipajir ponilo. Pini abirta thanbang nelimen Mirdan Phangchopi. Tangte nonke birta angton pen arju pon-ik tha. Nohorsula Orang Basti arong along nampi aingnar kethidang kelong pon. Lasonsi la akhai 25 Nilip constituency keparlo Nohorsula Orang Basti arong along pachumi adap porphai 5 malom pen nampi aingnar kethidang kelong pon. Lapen haladak kedo arong arat atum pen tongserkot pen adunghet forest atum aphan birta pisi forest atum tongserkot pen adim aklong an pale pen cheparudeng pon. Lapen kopi kopuson pensi labangso aingnar kethilo ma pu onde si veterinary atum aphan postmortem ji aphan hodailo. Lapen labangso postmortem klemdet aphi postmortem report kelong pon atengke labangso aingnar kethilo lake sining ame kiru pen long pensi kethi pusi report lang pon. Tangte forest atum pen le namte arju pon sinang. Nilip Chokihola pen Harbamon Rongpi, camera person Longlias Terang report, Karbi Anglong TV9 News. Dak Nahorsala Orang Bosti ladak neli beat office under lo. Nelitum atumi adap 7 baji ladak agaonbura si nang call-iklo, je ingnar thilo. Son son koson pen lone pulo. Nelitum staff kadokave 7:30 baji ne 8 baji lom damlo. Adim thekdam longlo. Anke ingnar abangke thitangsi thekdam longlo. Koson pen ne pu aphi FIR pilo. Anke hala veterinary doctor atum aphan ta inform lo. Latum Diphu pen nangledet selo, 11 ne 12 alongsi nangle, baji alongsi nangle ronglo. Parke atum tobe aju matsi postmortem report abang nangtekanglo he. Je dak ketok atengke sining ame keru pen. La eke din angbong sining ajulo te ekdom tomon arve sining bilak dopik mati di, laso apot. Nelitum Golaghat Forest atum nangcherapdunlo, Golaghat District Forest atum ta athe Bijuli Reserve ke 100 meter bak si dolo a-spot pen. Ini ke laso nangpi la, ini ke pregnant pusi pu, sir. Ini la pu lang ke lasi koson ahok, ko-an ahok la. Ahok lo, athe kadokave dak media jokjak dolo, rong isi atum ta nangcherapdunlo, adap aphi postmortem kuri theklonglo aso kedolo. Aso ta thiklotlo he. Ante la postmortem report along ke lightning apot pusi. Lightning. Paklang. Lightning strike. Sining ame keru. Ante ko ithi alam dosula. Hala reserve akungkung kedo arong aso atum pen birta nangkepi ateng putangte, nanglitum haladak mane duty cheklemkle pusi nanglitum aphan akor kipi do, lasi labangso aphuthak nanglitum ko-an pi do kepuji. Labangke duty klem ingnar atum ke abangsi adap kangthang. Baji 1 to baji 4 adak. Ke la-an ke nelitum ta tong helo thuving dak pen, neli office pen ta helo ving. Ke dunpo hi dunlo te hai dam rong duty po ke methang department vehicles ta ave. Ke methang personal gari pen ta ingdai he mo. Tovar ta hingnopi. Masi le apor neng le duntong thekthedet titilo. Tangte hala, jitu laso kesung kephovek mate ahem ari kenahok atum aphan pine nangtum department ahin pen akerap do ma, ave ma? Akerap mane compensation pu dodo, alangtum hem hingnolo pu photo nelitum endam damlo he. Anke alangtum aphan thanpo documents joma nangpo, dak neli office dak pen forward po, range office, range pen division office. Ante hadak pen ako isi son alam dosula, hadak pen birta kelong ateng pute alangtum, nanglitum aphan duty mate patrolling kevang lapuson nangtheklongle pinlang pu labangso aphuthak ko-an ahok. Alangtum ingnar ahormu abang idun damlote khobor longle, nelitum damde si dodo. Te nelitum ta la ingnar aphalok duty ke kalidet, nelitum la thengpi kanghu atum ta dak lom dopik. Latum aphan tong che tackle pu ma ke ingnar. Te latum jongsi khobor long pute phone nang khobor nang call nang contact phit phedet titi. Pon nelitum ta porteng. Ho adap kangthang si khobor long rong titilo. Acha, sir, ante la jitu laso la nampi ingnar kephalangno ahem amokha atum aphan haladak arat atum ateng pen pulote thang compensation ta longle lang apon ta pusi alangtum nang birta nangpachini dun. Alang ko-an ahok alangtum. Kisuman documents kiba chok-edet titi. Sorkari gaonbura Lapen pine lo chevan tha pupa avedetji, ba account number avedetji, o lahai chebonai lang pupa, apor le bin diti bom. Pon ke, itum ta incomplete documents ke itum ta pothai no dak atilo. Nang reject thu dak iti. Arting Presbyterian Riso Nimso Amei Phong sirkep kechok katalon pon. Lasonsi Nijang Karbi Anglong keparlo Socheng constituency arlo Arting Presbyterian Riso Nimso Amei Phong sirkep Synod Youth Sunday kechok katalon pon. Lasonsi aningkanvang nangtalon pon vangbomsi pining lethot ta Karbi Anglong Synod Youth Sunday phong sirkep kechok katalon pon. Bangso amei along mei kachepahemphu pon, meiphu Borsing Singnar kongchunbang, Hari Velning Phangcho, meiphu pen lo number 471 alo number pipon pen mei pangcheng pon. Athepi riso ahut keheno aning an che-onon. Lamjai Sarpo akehai, Roverson Rongpi. Bangso amei along mondoli akesar mondoli ahem, Maria Aman peng pen chetongdun. Lapen jumisen jumisen alam chethan chimum pon. Lapen pherangke achom kahumri dam ahut youth leader Thare Bansimos Phangcho nangkachethandun ke mesen pen mei pajulong pamelo pusi nangchethandun. Arting pen Livingstone Ronghang, report Karbi Anglong, TV9 News. Golaghat District keparlo Lukhajan Bagan Club ahem along niphai 1 Chiti achiklo 2024 arni jhumur kekan kacharli pon. Lasonsi Golaghat District keparlo Lukhajan Bagan Club ahem along jhumur kekan kacharli pon. Lapen jhumur kekan akethan abangphu amen Rajaram Robidas lapen arong amen Ikarejan Bagan. Lapen thanbangpi Bondona Orang Lukhajan. Lapen Lukhajan Bagan Club pen cherapdun Sahir Bari kekan atum amen Dipti Mura, Sulu Bari, Januna Telenga, Rumi Reddy, Rimjim Munda, Laxmi Telenga lapen ari sangho atum pensi kechengsi arni kanpon. Lapen rong asor atum chetongdunsi jhumur kekan along kacharli pon along ardi pidun. Lukhimijuri pen Mongol Singh Kro report, Karbi Anglong, TV9 News. আপোনালোকে আজি ইয়াত এইটো ঝুমুৰ দলটো আপোনালোকে প্ৰেক্টিচ শিকাইছে। আপোনালোকৰ প্ৰথম দিন বুলি মই ভাবিছোঁ আৰু প্ৰথম দিন বুলিয়ে মই গম পাইছোঁ, যাতে আপোনালোকে আজিৰ পৰা ধৰি আপোনালোকে আৰু আগতে কিমান দূৰলৈকে বা ক'ত ক'ত আপোনালোকে অংশগ্ৰহণ কৰিব বুলি আপোনালোকে এতিয়া ভাবিছে? মই ভাবিছোঁ, মই যিমান দূৰৰ পৰা গৈছোঁ, অসম যিমান আছে, অসমৰ বিভিন্ন ঠাইত, আমি অসমৰ ভিতৰত যিমান বিভিন্ন ঠাইত মই গৈছোঁ, ঝাৰখণ্ডলৈকে আৰু গুৱাহাটী চাৰি পাঁচবাৰ প্ৰগ্ৰাম কৰিছোঁ। গুৱাহাটী ধৰি আমাৰ অসমখনতে গোটেইখিনি মই প্ৰগ্ৰাম কৰিছোঁ, ঘূৰি আহিছোঁ। আৰু মই ভাবিছোঁ, মই যিমান দূৰৰ পৰা গৈছোঁ, ইমান দূৰৰ পৰা এই আমাৰ লখুজানৰ টীমটোকে মই আগুৱাই ল'ম বুলি অসমত বিভিন্ন ঠাইত লৈ যাম বুলি মই মানে, মোৰ ফালৰ পৰা কৈছোঁ মানে। ধন্যবাদ, ধন্যবাদ। আমাৰ চাহিল বাউৰীক আমি ধন্যবাদ জনাইছোঁ। আৰু সমূহ আমাৰ লখুজান চাহ বাগিচা ছেক্ৰেটাৰী, সভাপতি, সম্পাদক যদি আশা যিমান আছে ধৰি সকলোকে মই ধন্যবাদ জনাইছোঁ। সহযোগত, মানে, লখুজান ৰাইজৰ সহযোগত আমাৰ এই ভাই মানে মোক মানে ক'লে যে আমাৰ লখুজানত ঝুমুৰ পাৰ্টি নাই। সঁচাকৈ মই আজি 1970 চনৰ আগৰ পৰাই মই ঝুমুৰত মানে জড়িত। আৰু মই মানে বিভিন্ন ঠাইত ঝুমুৰ প্ৰগ্ৰেম কৰি আছোঁ। বোকাখাতৰ সুনাম আমি কঢ়িয়াই আহি আছোঁ বিভিন্ন জাগাৰ পৰা। মই ঝাৰখণ্ডো গৈছোঁ, তাৰপৰা অল আছাম মানে ধৰ গোটেইখিনি আমি ধৰ আমাতকৈ ডাঙৰ ডাঙৰ শিল্পী আৰু আছে। এই এশৰ আশীৰ্বাদ, ৰাইজৰ আশীৰ্বাদত, আপোনালোকৰ আশীৰ্বাদত, আমাৰ গুৰু যিজন আছে, গুৰুৰো আশীৰ্বাদ লৈ আৰু বিভিন্ন ঠাইত মই মানে এই ঝুমুৰ প্ৰগ্ৰেম কৰি আছোঁ। আৰু বিভিন্ন জেগাতো আমি গৈ, বিভিন্ন জেগা আমি গৈ আমি মানে কৰ্মশালা কিছুমান কৰি আহিছোঁ। আৰু সকলো জেগাই যিকেইটা শিকাই আহিছোঁ, যাতে সিহঁতি মানে অলপ আগবাঢ়ি গৈছে। তেওঁ মোক, এই ভাইজনে মোক মাতি আনি মানে লখুজানত ঝুমুৰ পাৰ্টি এটাও নাই, সেইকাৰণে মোক ক'লে যে মই আপোনাক গুৰু ধৰিম। আৰু সকলো ল'ৰা ছোৱালী মোক নিজৰ ছাত্ৰী হিচাপে মোক গুৰু হিচাপে গ্ৰহণ কৰিছে। আৰু সিহঁতকো মই নিজৰ ছাত্ৰী হিচাপে আমি গ্ৰহণ কৰিছোঁ। আমি তাক তো মই মোৰ ফালৰ পৰা মই কৈছোঁ, মই সিহঁতক এদিন শিকাম। আৰু শিকাম এদিন লখুজানৰ সুনাম কঢ়িয়াই আনিবৰ কাৰণে মই সিহঁতক আগবঢ়াই নিম বুলি মই মানে চুক্তি দিছোঁ। আৰু মই শিকাই এদিন ভাল এটা লখুজান বাগিচাত এটা ভাল ঝুমুৰ দল এটা গঠন কৰি দিম বুলি মই মোৰ ফালৰ পৰা অন্তিম মানে শ্ৰদ্ধা কৰিছোঁ। ধন্যবাদ। ইমানটো কৈ মই চমু বক্তব্য সামৰণি মাৰিলোঁ। ধন্যবাদ। লখুজান চাহ বাগিচা, মানে, আমাৰ বাগান সংঘ আমাৰ লগতে আছে আৰু ভাল লাগিলে আমাৰ বাগান সংঘক যে সহায় এটা কৰিলে। মই অকলে ওলাইছিলোঁ, কিন্তু সহায় কৰিলে এইটো ধন্যবাদ দিছোঁ আমাৰ বাগান সংঘ। তাৰপিছত আমি ভাবিছোঁ যে ইয়াত এনেকা গম নাপায় মানুহ যে ঝুমৰ দল আছে বুলি, যাতে আমিও মানে এনেকা ক'ব বিচাৰিছোঁ যে যাতে বাহিৰলৈ পৰা গম পাব লাগিব যে ইয়াত আছে, যিটো পাৰ্টি চেপ ক'ৰবাত হৈ কোনোবা জনাব বা আজি আমাৰ এতিয়া হিমন্ত বিশ্ব শৰ্মাই মামাই গুৱাহাটীত ষ্টেজ প্ৰগ্ৰেম কৰি আছে, এনেকা গম পাইছোঁ। গম পাইছোঁ মানে গ্ৰুপত পাইছোঁ, এইটো খোলা-খুলি কথা আছে, গ্ৰুপত পাইছোঁ। গ্ৰুপত পোৱাৰ কাৰণে আমি এটা কথা কৈছোঁ যে আমি তাত জেগা পাওঁগৈ, যে যিটো কষ্ট কৰি আছোঁ আমাৰ নাচনী লৈ বা আমাৰ ৰাজাৰাম দাই আছে, যে আমাৰ এতিয়া 800খন, 800 বাগিচা যাব, তাকে আমি ভাবিছোঁ যে আমাৰ ইয়াত নিমন্ত্ৰণটো পাওঁ বুলি, যে আমি এইটো মেছেজ কৰিছোঁ যে নিমন্ত্ৰণটো আমাক দিয়ক। মানে আমি চেষ্টা কৰিম যে ভাল এটা প্ৰদৰ্শন কৰিম বা আমাৰ নৃত্য যি আমাৰ কলা কৃষ্টি আছে আমি দেখাবলৈ আমি চেষ্টা কৰিছোঁ। আৰু মানে এতিয়া যেনিবা সৰু সৰু মানে ভনীকেইটা ওলাই আহিছে, সিহঁতৰ জেগা দিয়ক আমাক, যাতে বিহু মাৰিলে যেনেকা গৈ বোলে আজি বিহু আমাৰ অসমীয়া সংস্কৃতি আছে, বিহু কৰালে আজি আমাৰ নিজৰ বাগান মানে আমাৰ আদিবাসী মানুহৰ কাৰণে ঝুমৰ নৃত্য আছে, কলা কৃষ্টি বুলি কয়, এইটো আমি দেখুৱাবলৈ আমি বিচাৰিছোঁ। যাতে ইমানতে মানে কৈছোঁ যে মামাক কৈছোঁ যে আমাৰ মানে বৰ্তমান সহায় কৰিব লাগে, যে আজি আমাৰ বাগান এইটো লখুজান চাহ বাগিচা হয় আৰু ইয়াত তেনেকা ঝুমৰ নৃত্য নাছিলে, বনাইছোঁ, আৰু লগত গুৰু আছে, গুৰুজনক সেৱা জনাইছোঁ আৰু তাকে কৈছোঁ যে আগলৈ আমাক সহায় কৰিব আৰু মানে আগত যাবলৈ আমি চেষ্টা কৰিম আৰু। Pini abirta kelang si ingtonpon-ikkoklo, dome thangme.